Belê. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gul peyrêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dersa min û Ebdusselam ku em dixwînin em gihane Riyadus Salihînê baxê qenca di behsa exlaqê xweş exlaqê îslamî. Hedîsa me ya 627 ji Ebu Hureyra Allah Teala jê qayîl bê qala dibê suîla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ji Resulê Allah Teala hate pirsîn an ekserî ma yudxîlun nase el cenneta zehftirê tiştê ku însana dikê cennetê de çi ye ya Resulê Xwedê yanî însan bi çi diçê cennetê tişta herî zêde ku însanî dikê cennetê de Ma çi ya? Ji me re bêje deqen em bikin. Qala, Pêxember got, Teqwallahî, teqwayîya Allah Teala ya, we husnul xuluqî û exlaqê xweş a. Teqwayîya Allah Teala mo têxê cennetê de. Teqwayî çi ya? Yanî tu îman û baweriyê bi Allah Teala bênê, pêxemberê wî, kitaba wî, şerîeta wî û tişta ku Allah Teala gotiye bike, bike, tiştê ku gotiye neke, neke. Û exlaqê xweş. Exlaqê xweş jî ji xwe ew jî di nava teqwayiyê de ye. Êdî exlaqê herî xweş got ewil mol malbata xwe li zarokê xwe bike. Mesela zilam bila ewil exlaqê wî ji pîreka wî re ji zarokê wî re qenc bê. Pîrek bila ewil exlaqê wê pîrekê li buhara mêrê wê î qenc bê. Yani li buhara Dê û bavê wê, dê û bavê xwe, zilamek, însanek, ewil ji dê û bavê xwe re, ji pîreka xwe re, ji zarokê xwe re exlaqê wî xweş bê. Bêhna wî ye fereh bê, nerm bê, ser tiştekî pûçik wilo di mal de şer dernexê, yanî ha çima ev tiştî li vir e, çima vî halo ye, çima şîv dereng çêbûwa, çima filan tişt halo çêbûwa, çima nizam çi çilo bûwa. Ya wê la wê kêmayî xeletî çêbin. Ya li derve de hevalê wî çiqa tadê lê bikin jî dengê xwe nake. Hevalê wî dibê ya bêhna wî ye feraha. Lê gotê malê bavê xwe re diştexilê. Bavê wî nikarê tişê kurê min tu îro çibûyî ku dê dişixulî. Ya ma te çi jê da? Ew li cewaba bavê xwe dê. Ma serê te pê ketiya. Kurê min îro tu çibûyî ku dê? Ê ma te çi jê da? Diya wî dibê kurê min ma îro çawa çêbû? Ê ma te çi jê da? Pîreka wî newêre tiştekî jê pirsê. Zarokê wî newêrin li buhara wî biştexilin. Exlaqê xwe ji ewil qenctirê we ew e ku exlaqê wî li buhara pîreka xwe exlaqê wî qenc bî. Û dîsa we suîle hate sualkirin an ekserî ma yudxîlu nnase ennara Zehftirê tiştê ku însanî têxê agirê cehenemê de çi ye ya Resûlê Xwedê ka ji me re bêje? Feqale got el femmu Devê însanî, zimanê wî û el ferce û ewretê wî. Yanî bi devê xwe wextê ku xirabiyê bêje, tiştê guneh bêje, sebê bike, xeybetê bike, virra bike, derewa bike, îftîra û bêbextiyê li îslamê bike, eva devê wî, zimanê wî, wî dike cehennemê de û fercê wî, yanî ewretê wî, yanî zina, fuhûş. Ev zina û ziman avana însanî têxine agirdan. Şiwa di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê kî xwe bike kefîl ji min re ji min re kefîltiyê bike ji bo zimanê xwe û ewretê xwe. Yanî got bi zimanê xwe tiştê guneh nebêje û bi ewretê xwe neçê zinayê neke Nêzîkî zinayê nebe dibê kefîltiya va her dua bidê min ez jî ez ê kefîltiya cenetê ez ê bidimê de. Aha. Û dîsa dibê qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekmelul mu'minîne îmanen yê go bawermendê herî bêtir go îmana wî timama kamila Ehsenum xuluqen, qencê wa ya ku exlaqê wî yê herî xweşik. Kî exlaqê wî xweş bî. Îdî we xiyarokum, qencê we jî xiyarokum lî nîsaîhim, ku ji pîrekê xwe re qenc bê. Kî bêtir ji pîreka xwe re, ji jina xwe re qenc bê ev qencê we ye. Weke berê nê jî me got, yanî bila li derve jî exlaqê wî nerm bê, bêhna wî yê fereh bê, helîm bê, bênfereh bê. Lê belê li malê li buhara pîreka xwe bêhtir. Bila exlaqê wî xweş bê. Yanî ser tiştekî pûçik, yanî tişta ku Mestirê wê li derve jî tê kirin naxîdê, lê piçûktirê wê tê malê mesele zaroka wî xetakê bike yan pîreka wî xetakê bike yanî dike qîr û qiyamet. A wilo ne îcab nake yanî. Yanî wek çavê xwe bigire yanî wilo bêhna xwe. A ji qewlê Xelîlî ya va. Divê sîsikê li mehserekê digerênin. Mo sîsikê li mehserê negerênê. Li mehsera digerênê. Temaşevanê me got ne Xelîlî bin yê got ne Torî bin mesela sîsikê û mehsera nizanibin vê vê gotinê fêm nakin. Divê sîsikê li mehserê digerênê. Li mehsera digerênê. Aîşe Allah Teala jê razî bê qale dibêje dibê semî'tu min bihîst Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem yeqûlu innel mu'mîne muheqeq bawermend le yudrîku digehê bi husnî xuluqî bi exlaqê xwe yî xweş digehê ku derê derecete saîmil qaîmî digehê dereca wî yê ku bi ro rojî digirê rojiya sinet û el qaîmî û êvara dirabê tehecuda. Yanî bi bêhna fere bi exlaqê xweş. Exlaqê xweş dîsa me bêjin ne ku yanî heramî wenê kirin û tu bêhna xwe fere bikê. Heqaret li îslamê tê kirin û dengê xwe nakî. Mesela di va weşana de em dibînin heqaret li îslamê tê kirin. Di weşanê zindî de heqaret li îslamê dikê dengê xwe nakê. Kuran vê dengê xwe bike vêna bila exlaqê me wî xweş bê. Ev ne exlaqê xweş ev exlaqê pîs e. Lê gava gava behsa partiya wî yê siyasî tê kirin pane bêhna xwe teng dike. Behsa şexsê wî tê kirin xwe aciz dike, dînomîno dibe. Ya ew ser xwe dixeyidê, ser partiya xwe dixeyidê, ser her tiştî dixeyidê, ser menfîeta xwe, berjewendiyê xwe, êxçilika xwe, milliyetçilika xwe, dewleta xwe, ser hemû tiştî dixeyidê, bêhna xwe fereh nake. Lê ku mesela hate mesela dînî, divê bila bêhna me fereh bê, exlaqê me xweş be. Ew ne exlaqê xweş e. Pêxember aleyhî selatû weselam ne wilo bû. Qey tu ji pêx exlaqê te ji pêxember re çêtir a. Wextê ku eziyet li şexsê pêxember hatibane kirin xwe aciz nedikir. Lê ku heqaret û bêemrî li îslamê hatibane kirin, bêemriya îslamê dikirin, wilo aciz dibû, aciz dibû, diqeherî hêrs dibû, rûyê wî dibû wilo sor dibû. Ev rayê stûyê wî diwerimî. Hingî aciz bû wextê ku bêemrî Allah Teala dihate kirin. Fêm bû? Belê. Ebu Umame Bahilî Allah Teala jê razî bê qale bê qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ena zeîmun Ez kefîltiyê dikim, pêxember dibê ez kefîltiyê dikim bî beytin bi xaniyekî bi avayiyekê fî rabetil cenetî. Di hewşa cenetê de. Ji kê re lîmen terekel mîra ê ku terka miqersiyê nîqaşê bike welew muhîqen welew î maf heqlî jî bê ya weke te jî bê. Ez dibê îro çarşema tu dibê na wele îro îna. Ez dibê çarşeme tu dibê îna. Ya bi min re miqersiyê neke. Ez tu tî heqlî jî ya xwe neke hevalê min dev jê berde. Wê Allah Teala li hewşa cennetê wê xanîkî ji te re ava kir. Wa bi beytin Û ez kefîltiyê dikim bi xanîkî fî wesetil cenetî di nîvê cenetê de lîmen tereke li kesî ve ê got dev ji virra berdê. Ê got virra neke ez kefîltiya xanîkî di nîvê cenetê de dikim. Wên kane mazîhen û bi henekê jî bila virr û derewa neke. Wa bî beytin û dîsa kefîltiyê dikim bi xanîkî fî a'lel cenetî di jora cenetê de Herî dera bilind lîmen hesûne xuluqê ku exlaqê wî xweş bê, bênamiyê fereh bê. Êdî miletê me exlaqê xweş fêm nizanî mane exlaqê xweş çi ye. Dibê qey yanî ji yanî ji heramiya re behsênê. Eleqa xwe bi kesî newênê. Tamam eleqa xwe ji xelkê bêne lê Xweşkatî emrê marûf nehiya munker bike. Negot ti devşe emrê marûf û nehiya munker berdê. Cabir Allah Teala jê razî bêt bê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiya inne min ehabbikum ileyya qençtirê we bal min va ê ku ez hecê dikim we eqrebîkum minnî yê herî bêtir ji we nêzîkî min meclîsen golû meclisa wî nêzîkî min bê yê roja qiyametê. Mehasînikum exlaqen ê ku exlaqê wana xweştir bê. Ve inne muheqeq ebğedekum îleyye yê herî bêtir ku ez jê adiz im ve eb'edekum minnî yê ji we bêtir dûrî min roja qiyametê es-sersarûna wel-muteşeddîqûna wel-mutefeyhîqûna. Sersarûn Sersarûn çi ye ya? Erê ez sersarûn a. Bi awayê sun'î zêde dipeyvin. Yanî wilo ştexaliya xwe bi kotekî wilo zêde wilo mezin dikin û xweş dikin. Yanî tebîetê wan ne ew e lê wilo bi kotek dibe me ştexalîke wilo zêde û xweşik em ê çêkin. Û wel muteşedîqûna ew ê ku axaftina xwe zêde dirêj dikin û wel mutefehîqûna ew ê ku Pêra tijî dikin êla eshabiya eshabiya got ya Resulê Xwedê qed elîmne sersarûn em sersara zanin wel muteşedîqûne zanin femel mutefeyhîqûne qale got el mutekebbîrûn ê qurre ew ê got qurretiyê dikin. Anê. Naxwe sersarûn kî nin û muteşedîqûn ew ê gol zêde wextê got diştexilin Dixwazin ku wilo îştexaliya xwe têxine çav de. Wilo tije, têr diştexilin wilo bi kotek bi emê îştexaliya xwe xweş dikin. Û îştexaliya xwe wilo zêde dûdirêj dikin. Yanî vaye ka no em zanin xeber din ha. Tom bi tebîetê te çi ye ji bo xeberdanê wê bike. Êdî çima wilo tu xwe bi kotekî tu bihazî xwe îştexaliya xwe wilo xweşik bikin. Warawa Tirmizî û Hacî Abdullah Kurê Mubarek rehma Xwedê lê bê fî tefsîrî husnul xuluqî. Exlaqê xwe ji çi ya? Tefsîra exlaqê xwe. Gotiye telaqetul wecî. Wilo rûyê te yî vekirî bê. Bezlul marûfî qenciyê bide. Keful eza zerara te eziyeta te negihê xelkê. Û qenciyê qenciya te bila bigihê xelkê û wilo rûyê te yî vekirî bê. Na wilo madekî tirş û tehlî filan bêvan ser tiştekî pûçik hema wilo tu xwe dixeyîdênî adiz dikê. Ha li ser bêemriya Allah Teala xwe aciz bike. Bêemriya Allah Teala hate kirin xwe aciz bike. Lê wekî dî xeta ke dinê bê xwe aciz neke. Bila bêhna ta fereh bê. Tamam ev çû. Belê. Kesretun min el xubzî. Qetek nan. Çîroka me ya îro behsa qetek nan. A. Kesretun qetek minel xubzî qeteke nan. Divê merreten carekê ji cara Eva ne wilo hîkayet in, çîrok in. Divê axesto kîsrete minel xubzî min heşte qetek nan lî akuleha ji bo ku ez bixwim. Feqalet wî nanî got mehlen ya seyîdî. Hele bisekina ey seyîdê min. Yanî ev wilo çîrokê dibêjê weke bi zimanê dibê nan ji min re halo gotiya yanî ders û îbreta jê derdixê. Mehlen! Hele ka hêdî muhletê bide ey seyîdê min. Inneke xeyru caîn tî ney birçî. We qed ekelte exewatî te gelek birayê min te xwarin yan te gelek beryan ha nan xwarina. Efela tehîbbo tuhîbbo ma tu naxwazê en aqusse aleyke qissetî Ka ez çîroka xwe ji te re bêjim, ji xwe te gelek heta niha nanxwariyê tî nêbirçî ka hela sebir bika ez çîroka xwe ji te re bêjim. Nan wê çîroka xwe bêje ji me re. Fênna çîroka min xerîbetun zaf xerîb a we înneha lezîzetun lê belê wele çîroka min a a hêja ye bi tehm a. Qultu min got bela min ji wî nanî re min got belê. Orî de dixwazim en esma'a qissete kî? Ez dixwazim wela serpêhatiya te çîroka te zanibim. Fela akulo kî ete naxwim. Heta esme'a minkî heta ji te guhdarî bikim ez ji te bibîzim ka mesela te çi ye eyn qeta nan mesela nan ka ji me re bêje. Qalet ewî nanî got hel tezunnu ya seyîdî ey seyîdê min ma tu zan dikê înnî xulîqtu hakeza yanî qey ez halo çêbûma yanî ji ewil ve ez wilo qetek nanim na hel semî'ta Qey te bihîstê ku ennel xubza muheqeq nan yenbito fil heqlî di nav erd de wilo şîn didê ew yenzîlu mîne semayê yan weke baranê ji ezmana tê xwarê. Na, nan ne wilo tê. Inneke muheqeq tu te'kulu wilo tu dixwê musterîhan wilo rehet ya'tîke rizquke rexeden rizqê te wilo bi rehetî bi afiyetî ji te re tê Allah Teala dişênê. Lê welakinnî lê belê ez lem ezel ez zail nebûma etehammelul meşaqa min zehf zehmetî tehemul kirine lî eclîke ser xatirê te. Ev nan dibêje, nan çîroka xwe dibêje. Dibê wela min ji bo te min gelek zehmetî kişandiya. Yanî ev nan heta ez ketime vî halî de mesela min çîroka min e dûvdirêj e. Wa axrucu wa ez derdikevin min mosîbetin île mosîbetin Ez ji mosîbetekê derdikevim ser mosîbeteke dî. Wa min mehbîsin îla mehbîsin. Ji hepsekê dikime hepsekê de heta weseltu îla yedîka heta va ez ketime nav destê te de. Yanî ev nanê ku em dixwin wilo ne bi rehetî tê. Divê kane min xeberî mesela min ennî kuntu hebeten hîntatan. Ez libeke genim bûm. Maa şîqaqatî bi birakê xwe re bi xwehkê xwe re a ez lipeke genim em bi hev re xwe birayê hevdû bûn. Fî xeraretin ema di nav komeka loda genim de bûn. Fecaa îleyna reculun zilamek hate cem ma û feaxezenî û bi min girt ez girtim maa rîfa refîqatî tevlî hevalê min. Febezerna fi torabî, em avêtine nava axê de. Em belawela kirin vî zilamî, em anîn di nav axê de belawela kirin. Hunalîka ha li wê dirê fil heqlî di nava erd de, ebsertu dunya, min dunya dît, we esabetnî şemso û tavê li min da, we kuntu mesrûreten cidden, zehf ez jî keyfxweş bûm. Welakin nezelel meteru baranê li min kir. Ve dexeltu îla batini turbetî, ez ketime nav binê axê de. Ve beqîtu ez mam medfûneten eyame, çend roj na di nava axê de ez mam me veşartî. Ve axeze cismî û gewdê min dest pê kir yekberu û cismê min mezin dibû mezin dibû diwerimî. Ve cildî yedîqu aleyha, çermê min li min teng, eyarê min li min teng dibû heta înşeqe cildî eyarê min qelişî. Wa xerece minho û ji eyarê min derket cuzeyratun hinek şaxik. Şaxik maxik derketin ke şe'rî weke muwa. Sima xerectu xerecet derket wa wa ruy ureyqatun wilo Kaxezkine tenik şeqeti turbeta. Weka kaxezkê tenik ax qelişand. We zaharet û xuya kir fewqel erdî û bi ser erdê ket. Fekuntu ya seyîdî wa çê bû. Sinbûleten ez bûme simbilek. Qaîmeten ala saqin ser rayê xwe ser qurimê xwe ez bûme simbilek. Summa asbahtu sunbuleten safraa Ez bûme simbilekî zer fî hararetî şemsî li ber wê germa tavê. We kuntu ara sedîqatî min heval mevalê xwe jî didîtin. We kuna neteheddesu em ji xwe re diştexilîn. We nehtezzu tereben û em cana wilo dihejiyan direqisîn çûne vî ehlî wî ehlî. We kanet ayame cemî ev çi rojine xweş bûn. Rojine xweş bûn nava erd da em simbil bûn em ji xwe re dileyîstin. Bal me da em çûne vî elî wî yanî. Wa ma talet tilkel muddeto lê belê ewî zemanê xweş zehf dewam nekir, dirêj nebû. Feqet ca rîcalûn zilam nim ser me de hatin yehmîlûnel menacîla û dasike destê wa de bûn hey hewara hatine herba me. Belê Seyda. Fehasadû û paleya me kirin wan çinîn û hemelû û hilgirtin û kirine melû. Newlo melû. Wa inteqeltu île Beyderin û ez çûm ji wê dê çûme bênderekê. Û me kes tu eya me çend rojekê li wê bênderê jî wela em sekinîn. Ev behsa heyamê berê dikî. Ev hê ne ev çîroka wî ye heyamê berê ye. Te fêm kir. Wa kane hebû min eşeddil eyamî. Ev rojê herî giran ku bi ser me de hatî. Di wê bênderê de. Ma eylem çi ecêba bibînin. Feqet caa sîranûn hinek ga, gamêş, ga hatin û fedasetna û pêl me kirin. Û nav lingê xwe de. Tê bê ez were em ez ê te nav dest û lingê xwe de strênim. Ev Xelîlê me dibêjin dibê min az neke lê ji cihê xwe re ez ê te di nav dest û linga de bistrênim. Nav de goyê dî wa ga pêl me kirin û em dewisandin û pêl me kirin û pêl me kirin bî eqdamî ha bi lingê xwe. Wa fareqtu sinbuleta û ez ji wa simbila ez ez veqetam ez ji wa simbila derketim wa kuntu terîhen zelîlen û ez ji wa wilo hatime avêtin û hema bi serê xwe belê ez ê di simbila xwe de bûm wî dî wa kuntu terîhen ez hatime avêtin û zelîlen wa wilo zelîl mam. Sima peyre axezena rîcalun hinek zilama rahiştine ma We zerewna fi rîhî û em li ber bayê tavêtin. Û em wilo em bênder li ber bayê û fetare el qişro ew kaya me qişrik û mişrikê me firiyan çûn we beqiye el qumhu û genim ma li wê dirê. Û em mane genim. Wa kane ebû eşedde min zalike kulî ji va hemûa jî girantir dizanê çi bû? Anna raculen zilamekî hemelenî ez hilgirtim île şeyin mudewwerin. Ez kirime wilo devereke gurover da. Min el hecerî kevir. Wilo destara, denga. Ez kirime devereke gurovera kevirekî da. Fî suqebû tê de qulek hebû. Ve kuntu esm'u lehu sewten şedîden wilo dengekî şedîd dengek ji wê qula wî kevirî dihat kerîhen nexweş ve ce'ce'eten. Û ca'ca'a jê dihat, fe'elqanî fî ez avêt me tê de û fetahenenî tehnen û ez hêram û ez hêram û hêrandinek li min kir, hêrandinek li min kir. Hel ta'rîfo ismuhu ya seyyidî tu zanî ew navê wî kevrî çi bû? Zalike huwe tahûno navê wî tahûn bû, destar, ew reha aş Ez kirime aşê de, nav destêr de, wê de ez kirime ard. Felema sirto deqîqen watê ku ez bûme arvan, ez bûme ard, exezenil xubbazo, nanpêja, nanpêja yanî firinciya ez girtim, we wedaenî fî mi'cenetin û ez kirime teştekê de, teşta hevîr de, we xemerenî bil may û av ser min de kir, Û xemezenî ya di avê de xeniqandim. Heta sirt û ecînen û êdî ez bûme hevîr. Û êdî ez stiriham û ez stiriham û ez stiriham ez bûme hevîr. Fesene'a minî kurreten gulokek. Rabû gulokek ji min çê kir. Min got qey îşê min xilas. Ev hê lê lê bû hê maya. Hunalîka ha wê derê Caet el mosîbetu, mosîbeta giran hat. Feqet dehanî û ez pehn kirim ala hedîdin li ser hesinekî muhemma, hesinekî sincirî sor. Tusemmunuhu tabîqa, navê wê sêl e. Ez danîme ser sêlê, la tesel ya seyîdî, ey seyîdê min pey nekeve nepirsa. An elemî pirsa êşa min neka, we îhtîraqî û şewata min. Yanî behsa şewata min neka. Feqet ilteweyto û we inkemeşto. Ez qeleham û ez qemirîm. Xwar bûm, tewaham vir de wê de. Welakinnel xebbaza lê belê ev nanpêj lem yerhemnî rehm li min nekir welem yeriqqe lî qelbê wî li buara min tenik nebû. Heta kuntu reqaqen Ewil ez tenik bûm. Kullu zalike fî sebîlîke ya seyîdî. Ey seyîdê min ev hemû ser xatirê te. Ev hemû ji bo te di riya te de an ji bo ku rehetî were min ber dinanê te û devê te. Wî dî niha tê min tê min dixwê. Kuntu eşqa. Telefona me qut bû. Kuntu eşqa ev zehmetî min kişandin lî ni'îmîka ji bo keyfiya ta, ji bo ni'met ni'meta ta û et'ebu min te'b didît lî lezzetîka ji bo xweşiya te û lezzeta ta. Wa enteqilu min tewrin île tewrin û ji halekî ketme halekî de ji rewşekê ketme rewşekî de lî te'kule ji bo ku tu bixwê henî'en da tu bi afiyetî bi rehetî tu min bixwê we teşbe'a û tu têr bibê. Efela yehsinu bîka ma êdî ne xweş e ma qey ne qenc e êdî got tu enteqûle tu bêjê ma êdî ne heq e ma ne xweş e got bêjê elhemdulîllahillezî at'amenî we seqanî we ce'alenî minel muslimîn. Hemd ji wî Allahî re bê got taam daye min û av daye min û ez kirime ji mislimanan. Ê ya seyyîdî. Neam ya seyyîdî. Erê wala. Ev çîroka nan bû. Ji qewlê kurman got çîroka miştere xweş Ka talaşek şebeş. Qetek şebeş. Ev kîtab wilo tev hikayetê dînî ne, tev wilo ders û îbret in, meselê îmanî ne, ayet in, hedîs in, çîrokê wilo ne. Yanî ji dêlan ku hema va çîrokê beredayî, fehş û çepel û filan bi zarokê xwe bidê xwendin, hema va çîrokê hal û bidê xwendin. Îdî yê erebî jî hene, yê tirkî jî hene, yê kurdî jî hene. Ev bi erebî em ji xwe re dixwînin. Ezan tê bîra Seydan Zano çaxê di feqetiyê de te ev çîrok ji min re gotibû. Wa. Yani te îdî vê tê bîra te te simbilek da dest min te got ka vê mektûbê ji min re bixwînî dî min nizanîbû dî te eynî bi vî miqamî got. Belê. Erê wala. Heta ku te kire nan tê bîra min. He. Erê wala. Neam ya seyyidî. Em gane ku derê. El-hezu min el-iblis, îblîs. Em hefza xwe bikin ji şeytan. Ew jî xwendî dî keyfa nesteînu ala şeytanî. Em ê çawa alîkariyê ji Allah Teala bixwazin di aleyhê şeytan de. Ew edû neyar e no? A. İnne şeytane lekum edûwen, muheqeq şeytan neyarê we ya, fettexîzûhû edûwen, hûn jî wî ji xwe re bikine neyar. İnnemâ yedû hîzbehu, şeytan dibakê hevalbendê xwe dibakê partiya xwe, liyekûnû min eshabis seîr, deqene bibine ji hevalê cehennemê. Keyfe nesteînu aleşşeytanî, Em ê çawa alîkariyê ji Allah Teala bixwazin qewetê bistînin li ser de'leyê şeytan de? Divê yumkînu mumkun e en nesteîna ku em alîkariyê ji Allah Teala bixwazin aleşşeytanî de'leyê şeytan de bil e'malil atiyetî aha bi van kirinê emelê ku niha ew ê were yek Tîlawetul Quranil Kerîm Em Qurana pîroz bixwînin. Bi xwendina Quranê wê qeweta me alîkariya me li ser çêbê danê yê şeytan de. Ev yek. Ve xaseten û bilxusûsî bi taybetî jî el muewwîzeteyn. Her du sûretê muewwîzeteyn yanî qul eûzû bil feleq û qul eûzû bi rabbin nas. Bi xwendina Quranê re şeytan ji bara me dûr dikeve. Ya di dua zikrullahî teala Em zikrê Allah Teala bikin, Allah Teala bêne bîra xwe fi sebahî wel mesahî sibo êvara. Û ya sisiya ed-duaul me'sûr wel ezka we ezkarul munasebatî. Wan duayê ku ji pêxember hatine bîstin, pêxemberê me gotiye wan duaya me carê bêjê û wan zikrê munasebeta. Zikrê munasebeta me te zikrê avê. Wate ku me avê dibe xwe zikrekî wê heye. Te cilek li xwe kir zikrekî wê heye. Tu çûyî hundirê xwe zikrekî wê heye. Tu ji mala xwe derketî zikreka. Te cilek li xwe kir zikrekî wê heye. Te xwarin xwar, te xwarin xilas kir. Tu razayî zikrê wê heye. Tenî te erebe ajot, tu li erebê siwar bûyî zikrekî wê heye. Yanî van zikra mo bênê Ev jî mo şeytan dûr dikin alîkariyê dinin mo. Feqet muheqeq ellemena. Em elimandin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nequle ku em bêjin mesela inde duxul ilel xelai watê ku mo kete tuwaletê de beriya mo herê tuwaletê. Mo bê çi? Allahumma inni e'ûzu bike minel hubusi vel xebaisi. Ya Rabbi Ez xwe bi te diparêzim, ez xwe bi te muhafaza dikim, minel xubusî ji şeytanê nêr wel xebaisî û ji şeytanê mê. Lê me got şeytan ew jî nêr hene mê mêva hene. Em wê bêjin. Ey min zikûri şeyatînî we înasiya. Şeytanê nêr û şeytanê mê. Ev yek. Mesela dua ke münasebetê yani ya ji bo çûndina tuwaletê ye. Ya di dua we ellemena Peygamber aleyhissalatu vesselam em elimandina en nequle indel gadebi wextê ku em qeherîn aciz bûn bêhna me teng bû em bê eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Mana wê çi ya? Eûzu billahi ez xwe bi Allah Teala diparêzim Mineşşeytanî ji wî şeytanê ku er-recîm hatiye ricmandin, hatiye qewirandin, ji rehma Allah Teala hatiye dûrkirin. Ya dîsa we ellemena Pêxember aleyhissalatu vesselam em helimandina et-tesmiyeta ku em bismilahiyê bêjin inde duxulul beytî wextê ku em ketine hundirû de çûne mala xwe. Heta la yebîte şeytanu me'ane deqine şeytan wê êvarê bi me re nemênê derbas neke şeva xwe li mala me nebûrênê. Ê yekî ku şeytan mêvanê wî bê mal yanî ku şeytan li malekê bê wê ji fitnê fesadî pê bê wê çi dîkê? Naxwe ku mo qebza xwe avête hundir û mo bê Bismillahirrahmanirrahim û mo selamê bide bê Esselamu aleykum. Zarokê xwe, pîreka xwe, pîrek jî hat bila silamê li zarokê xwe li pîrek mêrê xwe bike. Kes nebê di hundirû de dîsa bê Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihîne. Ve allemena tesmiyeta û Pêxember aleyhissalatu vesselam em elimandine bismillahiyê vel ekli bil yedil yumna û em bi destê rastê xwarinê bixwin. Inde tenawul taamî wextê ku me dest avête xwarinê em bismillahiyê bêjin û destê rastê. Heta la yekule şeytanu me'ene deqine şeytan xwarinê bi me re nexwê. Malum e ku miho bismillahiyê nebêjin şeytan jî miho re xwarinê dixwê. Xwê û bêje Bismillahirrahmanirrahim. Qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya, La yakul ehadukum bila kes ji we xwarinê nexwê bî şîmalî bi destê xwe yê çepê. We la yeşreb û bila avê jî nevexwê bî şîmalî bi destê xwe yê çepê. Çima? Fe inne şeytane yakulu bi şîmalî we yeşrebu bi şîmalî Şeytan bi çepê xwe dixwê û divexwê êwe hûn weke şeytan nekin. Demezêna Pêxember aleyhissalatu vesselam em elimandine ka em ê çawa kevine hundirû de bi çi lingî kevine mala xwe de bi çi lingî ji hundirû derkevin. Bi kîjan lingê xwe em ê kevine tuwaletê de bi kîjan lingî em ê ji tuwaletê derkevin. Ya ew pêxemberê ku vî tiştî ji me re bêje. Çawa êdî behsa qanûn û anayasa dewletê û hakimiyetê wê ji me re neke? Yanî Allah Teala pêxember şiyandiya û wezîfa wî ev a, bi destê rastê vexwe û bixwe, ez ê vê ji te re bêjim, lê ez eleqa xwe ji îşê yûnetima dewletê, serok û mezin û qanûn û mehkeme û mekteb û eskerî û herb û filan û bêvanê ez nayênim. Tîcaret û zewac û berdan û ceza hiqûqî, mîras hiqûqî ez vana ji we re nabêjim. A vana bila serok û mezinê we partiyê we yê siyasî, komunîst, sosyalîst, laîq, demokrat, muşrik bila çêkin. Ê min wezîfa min ez ê we elmên me xwarinê, vexwarinê bi destê rastê bixwe, bi dest bi lingê çepê here tuwaletê, bi lingê rastê ji tuwaletê derkeve û xilas. Wezîfa pêxembera bi tenê ya. Pêxember hatiya, kîtaba Allah Teala qanûn pê re şiyandiya, got di heyat û jiyanê de bê çi derbas dibe ji me re bêje. Ê di heyat û jiyanê de me hema xwarin û vexwarin tenê ya. Di heyat û jiyana me de qanûn heye, mehkeme heye, dewlet heye, anayasa heye, mekteb heye, eskerî heye, herb hene, levhatin heye, ceza hiqûqî, mîras hiqûqî, herb û filan û bêvan û ji te re bêjim mîras û zewac û tîcaret û bey'û tê bi kê re dostaniyê bike bi kê re dostaniyê nake, tê bi kê re barişê bike bi kê re nake, tê bi kê re herbê bike bi kê re herbê nake, tê eskerê xwe bişênê alî kê naşênê alî kê, mehkeme tê li gorî çi çekê hemû ji me re gotiya. Eya partiyê siyasî komünîst, sosyalîst, laîk, demokrat bê na welat bê egemenlik, hakimiyet, kayıtsız şartsız milletindir. Bila laîqliq bê dîn eleqa xwe me newênê, bila em ê ji xwe re li gorî qanûnê keyf û zewqa xwe em ê qanûn û nîzama çêkin. Bila îslam em ê wilo ji bo li mêj rojiyê tenê bê û destê rastê xwe nê bixwe û xilas. Îslam ne ev tenê ya. Îslam hatiye eleqa xwe ji heyat û jiyana me tevî tênê. Fêhmbû? Gelek temaşevan ev jî kitêbeke xweş a. Navê wê dibê Minhac Tifl el Muslim şeş cild in. Zaf xweş e wilo bi zimanê zaroka tev ayetin, hedîsin, hîkayena, eqîdeye, siyera, fiqha, exlaqa yanî kitêbeke xweş a. Hem ho pê di ilmê erebî û pê di ilmê dînê xwe jî. Kitêbeke zaf xweş a. Yanî evê ku medresa hebin, feqehê wa hebin bila Dersa erebî vê ji feqeha re bêjin şeş cild in. Zaf kitêbeke xweş a, hene kutubxana ji xwe re bistênin. Ê hal û tirkî jî hene, kurmancî jî hene ji xwe re zarokê xwe re bikirin bila zarokê xwe bielmîne dînê wan. Wan çîrok û mîrokê beredayî ji wan re nebêjin. Wa dîzî fîlm û ez ji te re bêjim tiyatro û çizgî fîlmiyê fehş û çepel ê kafira Wan nedine temaşekirin. Wel eqîqetu mustehebbetun. Eqîqe, Eqîqe çi ya? Dema ku Allah Teala zarokek dayekî ji bo wî zarokî heywanekê digurênê, navê wê heywanê jê digotin eqîqe. Awa ku di Eyda Qurbanê de çar rojê Eyda Qurbanê de mo digurê navê wê digotin dehî, qurban. Lê ji bo wî zarok Allah Teala zarokek daye miho navê wê eqîqe ye. Êdî dibê wel eqîqetu eqîqa mustehebetun xêr e, musteheb e. Êdî eqîqe çi ye? Weye zebîhetu ew heywana ku tê gurandin enil mewlûdî. Ji bo wî zarokê ku Allah Teala daye yewme sabi'î roja hefta. Yanî ji roja hefta û şûnda sineta ku miho bidê. Roja hefta çiqa tu zû bidê baş e. Di roja hefta de. Neka heşt, neh, deh. Miho bi derengî çiqa nêxî çêde. Miho bi zû bidê. Beriya hefta neda ji hefta û şûnda. Heywanekê bigirêne be ya Rebî ev heywane ha gote dayî ez digurênim ji bo eqîqa vî zarokî. Ji bo vî zarokê ez digurênim. Êdî we yuzbihu ew ê were gurandin anil gulamî ji bo kurika şatanî ji bo kurika di peza. Û anil cariyetî ji bo keçika jî şatun pezekê mo bigurênê. Êdî mo vê xwe vî goştê eqîqê mo bidê kê? We yut'îmo bila bidê el fuqeraa bila bidê feqîra wel mesakîn bila bidê miskîna. Fêm bû. Ew jî Divê ku heger bizin bê, kehrik bê, di salî ketibê sala siya de û heger berx bê, yek salî bê ketibê sala di duwa de. Û gava zarokek Allah Teala da di guhê rastê de mo bang bidê, azan bidê û di guhê çepê de mo qamet bikê. Roja hefta. Yani bavî dest xwe re lê nekey. Böyle dikarim dest xwe re jî lê kî. Neka em mo navekî îslamî lê kî. Navê kafira, navê xirab û pîs mo li wan nekî. Bila bi kurmancî jî bê lê bila mana wê xweş bê. Ne lazim e la bi erebî bê. Mesela navê keça Xwedê ne Mizgîn, Mizgîn navekî xweş e. Navê keça Xwedê ne Rûken, navekî xweş e. Navê keça Xwedê ne Rojda, navekî xweş e. Ha ji te re bêjim navê keça Xwedê ne Kulîlk, navekî xweş e. Nêrgiz, navekî xweş e. Bila mana wê xweş bê. Erê. Lê bila ne navê go dijî îslamê bin. Mesela navê kafira li wan neke. Va însanê fehş û çepel va sanatçî û şeqîciya li wan neke. Di gava tu navê wa sanatçiya li wan bikê ew nav meşhûrê bi wî biba. Gava te zaroka xwe jî bi wî navî te mezin kir, aqilê wî zarokî dîrek wê çê ser wî sanatçî wî şerqîcî. Hê xwe weke wî lêkê. Bila nav navê qencekî bê. Navê yekî baş bê. Mesela nav kurmancê me nav na. Xeyrî îslamî li zarokê xwe dibê bila bi kurmancî bê ya bi kurmancî jî bi ser çava bila bi kurmancî bê lê bila mana wê xweş bê li gorî îslamê bê. Agir. Tu navê wî bi tirkî jî dênê ateş. Ne baş e îslam vê qebûl nake ateş. Tu bi kurmancî jî dênê tu bê agir dîsa bi kêr nayê. Tu bi erebî jî dênê tu bê nar dîsa bi kêr nayê. Îngilîzî fransizî navê agir çi ye tu wî jî dênê dîsa çênabê. Agir ne navekî xweş e. Mar, tûpişk, wehşo. Berazo. Tu bi kurmancî jî dênê, bi tirkî jî dênê, bi erebî jî dênê heram e, kêr nayê, ne baş e. Mesela niha kurmancê me dibê awesta. Navê zarokê xwe dênin awesta navê keçê xwe. Yaw awesta ne navekî xweş e. Kitêbeka ne kitêba Allah Teala ye. Navê kitêbeke kafira ye. Ya mecûsiya ye, êzîdiya ye, bêya çi ya. Navê kitabê Allah Teala ê ku ji me re gotiye Tewrat e, Încîl e, Zebûr e û Quran e. Navê çar kitêba gotiye. Kitêbek Allah Teala bi navê Avestayê nîne. Eya vî însanê gava te navê da keça xwe de danî Avesta, eya eşq û meyla wê, wê ji dînê mecûsîtiyê, êzîdîtiyê, kafirtiyê re wê werê. Wê wê tiştî meraq bikê. Bila navek îslamî kurê xwe li keça xwe dê hake tu mislimanî ha bila bi kurmancî bê û bila îslamî bê. Naxwa sunneta em vêya binê wê bixwênin. Sunneta di guhê sebî nuh welidiyê de ê rastê de azan bide û yê çepê qamet bike. Û watê ku nû çêbû hê ku tiştek şîr mîr nedanê de xurmekê biciwê û wê xurmê di nava devê wî de şikeftika devê wî nava devê wî de bihekênê. Zaroka ku nû çêbû tiştekî hê te nedayê de xurmekê biperçiqêne û wê xurmê bi teliya xwe di nava devê wî de wilo bigerêne, bihekêne weke sewaq bike bila şîraniya wê xurmê Devê wî de bila bela bibê. Û roja hefta moh nava lê dênê. A beriya hefta jî dikarê nava lê dênê. Ew beriya hefta bimirê jî dîsa moh navekî lê dênê sineta. Anê. Ev çûn. Û wî goştê heqîqê tiştekî jê mo karê bixwe. Anê ne wilo zaf. Çiqa tu bela bike wilo çêtir e. Belê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mebhesu tasawwufî vel exlaqî. Mebhesu tasawwufî vel exlaqî. Behsa tasawwufê mo qelbê xwe paqij û safî bike. Ji emradê dilranî ferza dewa ku hirs û hesed kibr û icb û riya. Gelek bûna malê ya pir lez kirin li şûlanî tezînê hez jê kirin. Dibê ji emradê dilranî yanî ji nexweşiyê dila re ferz e dewa. Ji nexweşiya dil re tedawî ferz e. Lê çawa nexweşiyê bedenê hene em wan nexweşiyê bedenê tedawî dikin. Nexweşiyê qelbî jî hene. Nexweşiyê qelb jî dibê ku em tedawî bikin. Mesela hesed, hesed, kîn, buxd, Icib, kubarî, quretî, hirs, hirsa malê dinyayê, tumayî, siwuzan, evane hemû nexweşiyê qelb in. Divê ku em wana jî tedawî bikin. Ji emradê dilranî ferza dewa ku hirs û hesed kibr û icb û riya. Hirs, hirsa moza ser malê dinyayê bê ev jî nexweşî ka. Hesed, Zikêşiyê mo bike, hesedê bike yanî çima Allah Teala filan tiştî daye filan kes û nedaye min. Kibir, quretî, icb, ji xwe bêne ecêmayî û riyayî. Riyayî yanî ku ji bo yî xelkê behsa wî bikin tişta bike. Yanî ne ji bo yî Allah Teala. Riyayiyê dike ji bo nav û dengê dinyayê. Û gelekbûna malî. Yanî hema wilo bê malê min bila zêde bê û zêde bê. Ev jî pir lezkirin li şûlan. Miho li îşa ecele bikê. Ev jî ne baş e. Û tezyîn Yanî wilo zahirê xwe, bedena xwe wilo xweşik dike lê lê nava xwe paqij nake. Yanî hema wilo zêde zahirê xwe xweşik dike, zahirê bedenê lê wekî dî nava xwe paqij nake û qelbê wî xirabe ya. Tezyînê û hezjêkirin. Hema wilo zêde Dilê wî ama bi ser cila ve ya, cilê xweşik û îş û karê xwe kiriye nexweşî ji xwe re. Ya tamam bila cilê te paqij bin, bila xweşik bin, bila delal bin, lê wilo zêde zêde xwe di cilê xweşik û felan û ama pey cila û û malê dinyayê xweşikatiya dinyayê tê de xwe winda kiriye. Me negotiye cilê qepalî yê nû hebin îdî yê nû li xwe neke yê qepalî û filana li xwe bike. Lê yan îdî nebûye ecêbê hinekana Min ji fanêrekek te li xwe kir carekê. Hê neqetaye êdî eyb kê wî fanêrê li xwe kir. Te gumlekek li xwe kir. Ya gumlekê te yê paqij e niwa. Ev du sal in te li xwe kiriya, hê tiştek pê nehatiya. Eyb dikê li xwe kê. Du cara sê cara li xwe dikê. Pê derkete nava hevala, cara çara eyb dikê li xwe kê. Her carê divê ku destek cil bikirê bavêjê, bikirê û bavêjê. E wilo çênebû êdî. Bi rehgirtina mezheban û erîn, Tamê ji xelqê bexîl, temaî ji xelqê bexîlî kirin. Bi rêhgirtina mezheban. Mesela yek heye xwe mezhebekî digirê asabiyetê, teasubeke zêde di mezhebê xwe de. Ji wî mezhebê xwe pê ve tu mezhebê dî qebûl nakî. Teasuba di mezheba de ev ne tiştekî baş e. Û erîn û xezeb yanî wilo qehr. Ay ay hevalê Salih ê dil min guhdarî bike ez bi kurmancî diştixlim tê fêm bike çima we mesaja wî sîl kir gotiye ma çi dibêjî Ayra bi kurmancî diştixlim heke tu kurmanc bê du deqa li min guhdarî bike xweşik tê ji min fêm bikî û heke tu ne kurmanc bê naxwe tu fêm nakî ji me tu bixwazî fêm kê tê fêm kî erê û qehr erîn Yanî qehr ev jî nexweşîke qelb a. Û temaê ji xelqê hema wilo timayiyê ji xelkê bikê tişta hema bixwazê çavê wî hema li xelkê bê û bexîlî kirin û bexîlî. Ew bi xwe hema tişta ji xelkê dixwazê û ew bi xwe nadê bexîl a. Tamam. Bale. Gelek xwarin û şehwet û zû sû û zen. Gelek xwarin, xwarina zêde ew jî ne baş e. Xwarina mala dixwe, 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 zikê xwe dagirê. Û şehwet, hema wilo meyla wî li ser ama xwestekê dil. Şehwet ne îla navbera jin û mêr yanî zilam ser pîrekê, pîrek ser zilam ne ew tenê. Yanî hema wilo Yanî xwestekê dilê xwe çi bê hema pey xwestekê dilê xwe çi. Û sûûzan, zanna xirab. Sûûzanê bikê, zanna xirab ev jî nexweşiya qelb a. Û ji xelqê, sûûzanê ji xelqê yanî ji xelqê zanna pîs bikê û cehla ewamê dikin. Cehla ev çi ye? Cehla ewamê. Û ev ewam cehaletê ji xwe re dikine mazeret. Ev jî ne baş e. Yanî miletê ewam ê dibê me nizanîbû. Çi dibê bê me nizanîbû. Xwe wilo xwe ji xwe dikine mazeret xwe ji guneh xilas dikin. Ê xwe bielmê ne. Yaw înternetan li ber destê te ya. Heta tu gorekê dikirê. Tu qajikî dikirê, tu gumlekî, şekalekê tu dikirê, tu li sed înternet sîta tu digerê, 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 tu ji xwe li ser înternetê, di youtubê, li vir û di qenala de tu digerê, tu tefteyşa dikê. Ê de ji bo pirsa dînê xwe tu çima rojekê tu ne telefonekê dê melayekî, alimekî, ne tu kitabeke dînî dixwînî, ne tu li ser înternetê. Tu teftîş û lêkolîna dikê. Lê ji çi îşî yan kebaniya malê heta pastekê hevîrekî kekekê çêkê sed carî diçê li sed programê xwarinê li televîzyonê de û di youtubê de teftêşa dikê. Heta gorekê nexşikê çêkê waqa araştirme û teftêşa di di facebookê de di tiktokê de di înternetê de di youtubê de teftêşa dikê. Ya tu ji bo îşê dinyayê Tu zanî înternetê bişuxulînî, tu ji bo îşê dînî tu çima înternetê ji xwe re naşuxulînî? Lê min nizanîbû xwe bielmêne. Û cehla ewamî dikin. Ev cehla ku ewam ji xwe re cehaletê dikine mazeret ev jî bi kêr nayê. Derin ew ji dira wekî go vebin. Wate ku evan nexweşiya deriyê wa di qelb de vebê, di peyranî nefs û leîn çê dibin. Wate ku di qelb de derî ji van nexweşiya re vebû, êdî di pey re ji nefs û leîn, êdî nefsa te û leîn yanî şeytan li wê dirê çê dibin, dibine hakim. Yanî kubarî, quretî, hesed, kîne, buxda, adiziya, xwarin û şehwet û sûû zin û filan û bêvan ev nexweşiyê hal û goreya wa di qelb de çêbûyî dî şeytan û nefsa te li wê dirê tê dibê mezinê te. Ji emradê dihranî ferza dewa ku hirs û hesed kibr û icm û riya. Gelek bûna malê ya pir lez kirin li şûlanî tezînê hez jê kirin. Cana hinek kelîmê vê şerê ya dî ve ya. Meza gelekbûna malê ya Ev li vir sekinî. Got malê xwe hema zehf tu pey mal kevin û pir lezkirinê li şûlan û tilîşa lezê bike ecela. Ev jî ne baş e, ev çûn. Û tezyînê hezjêkirin got tu hez tu hej hema wilo bejn û bala xwe xweşikatiya xwe. Ya heja wî ji tiştekî nîne hema êş û karê hema li bejn û bala xwe mêzêne. Bejn û bala xwe çi zilam çi pîrek. Ya mezina Exleb pîrek ez ê ser pîreka bêjim. Di mêzênê pîrek ya cana sê saeta çar saeta heta birêkê bikevin. Pîrek ana zemanê wa rojê sê çar pênc saetê wa li ber eynê diçe. Va maqyaja va dermanê genî û çepel. Ji xwe pîrekî dîn hat çine kuafêra. Heftiyê rojekê wê çine kuafêr. Na wele hinek hene hero hero diçine kuafêra. Wê de diçine kuafêrê zilam. Pîrek diçê kuafêrê zilam. Zilam serê wê pîrekê dişiwê. Serê wê şe dikê. Serê wê ziwa dikê. Destê xwe bi rûyê wê bitênê. Stûyê wê bitênê. Wê derman dikê. Wê şayî dikê. Wê dî pîrek xwe li ser wî qoltixê kuafêr ha li xwe gêr dikê. Xwe dirêj dikê. Û zilam ser de ya. Ev mêrê vê pîrekê got mêrê wê hebe ew mêrik bênamûs e û deyûz e. Bavê wê pîrekê û birayê wê pîrekê got dengê xwe ji wê keça xwe xweha xwe re neke ew bav û ew bira î bênamûs e û deyûz e. Çawa keça te, xweha te, jina te herê quafêrê zilam xwe li ser wî qoltixî xwe gêr bike û ew zilamkê xerîb ser serê wê re bisekinê û pora wê destê xwe nav re bike û wê şayîk bike û derman bike û ji xwe re têr destê xwe bidî de zinaya bi dest zinaya bi dest bi keça te re dike. Zinaya bi dest bi keça te re dike. Bi jina te re dike. Destê xwe dêz Ey mêriko te bi qasî wî kuafêrî te dest nedaye jina xwe. Û zinaya bi çav lê dike. Ew kuafêr du saeta sê saeta wilo sere disekinê û çavê wî di bedena wê pîrekê de ye. Ev zilam î bênamûsê deyûz e. Çawa ya pîrekê kurmancê heta niha tişt nava de nebû îdî niha kurmancê me jî li Midyatê, li Kerboranê, li Misêbînê, li Hezexê û li Stenbolê, li Enqera, Îzmîrê îdî kurmancê me jî diçine kuafêrê zilama. Tek kes ji wî zilamê kuafêrê re çavê xirabiyê lê namêzêne. Ew milyaket e, robotek e ser serê wa re sekiniya. Destê xwe dê wê pîrekê ew robot e ew zilam. Tiştek dilê wî re nabûrê. Yanî. Robotek, hesinek e. Wilo hatiye eyarkirin û wê pîrekê pora wî dişiwê û şe dike û şayî dike û derman dike, ê wî tişek dilê wî de nabûrî. Vir radike ew zilam jî zilamekî sapiq e û ew pîreka ku herê xwe bike nav lepê wî quafêrî de ew pîrek jî pîrekeke sapiq e. Her du jî pîs in, a xirab in, deyûz in, bavê wa û mêrê wa û jinê wa. Bênamûs in, bêedeb in, bêheya ne. Erê. Wî dî xirabtirê wê niha lezer. Wî dî pîrek diçê kuafêr xwe lezer dike. Hemû devera laşê xwe, ewretê xwe ji wê pîrekê re dibe kê pîreka xerîb. Ya pîrekek jî li pîrekê navbera kabok û navikê mêzênê heram e guneh e ya. Çawa pîrekanê ji pêr pîrekê ve Muwê laşê xwe ewretê xwe şanî pîreke xerîb bike ya. Yan zilam wê makyaj dike, masaj dike. Nizanim çawa pîrek zilama masaj dikin. Ya wê çima îdî Allah Teala xezebê bi ser me de neşênê? Ev qa belayê ku têne serê me ma ji bo çi ya? Tiştê ku hatî serê Sûrî wê sibayê serê me jî. Ev keyf û zewq û eğlenca haram ji me re namênê. Çawa zilam li Kerboran li Midyatê Pîreka makyaj bike, serê wa bişwê, wa masaj bike, wa nizam çi bike, pîrek ji pêr pîrekê ve xwe rût û tazî bike. Avana vê tiştî bênamûsî, bêyûzî, bêedebî û zina bila were kirin û bila Allah Teala wê dî bihesênê, ezab neşênê. Herba ku li Sûrî çêbûye siba li dora me ye. Wê Allah Teala bi destê wa zalima, wa kafira wê herbeke wilo bi ser me de jî ênê. Wê me bi destê wa kafira ceza bike. Yan em ê tobe bikin, em ê vegerin, yan na wê hê jî. Wê Allah Teala bi ser me de. Bê çilo ji Sûrî re nema, ji Iraqê re nema, ji vê derê nema. Ew keyf û zewqa ku we kirî heta hetayê ev keyf û dawet û reqs û govend û keyf û êlenca ji we re namênî. Îdî di rûyê we de îdî em jî em ê biperçiqin. Em jî em ê Waxiru dawana enelhamdulillah rabbil alamin. Berê zilam diçûna nav kirmancê me de zilam diçûn dişixulîn diçûne şixulê dinyayê. Niha êdî pîrek jî ji mala xwe diçine şixulê dinyayê pîrekê keçê kurmanca. Vê çawa? Li Xelîla Zilam, xortê wa li hemû devera jî. Zilam diçûne şixulê dinyayê, dîsê ma şeş ma dişixulîn û dihatin. Êdî niha keçê wa jî, jinê zewcandî jî û yê nezewcandî jî. Ew jî êdî diçine şixulê dinyayê dora Enqera, Stenbolê, Îzmîr, Antalya, Marmarîsê, Bodrumê, Mêrsînê. Keçik e ji xwe re êdî keçik keçik jî di mala de nema dimênin. Ew jî weke birayê xwe, bavê xwe diçine şixulê dinyayê. Êdî wê herin di otêla de bişixulin, tekstîla de bişixulin, loqinta de bişixulin. Keçik jê bê ez ê herime şixulê dinyayê. Ya ev çima? Kengî bila pîrek bişixulî? Barê malê kete stûwê de, kesekî way şixulker nîne, di malê de zilam nîne, birayê wê nîne, bavê wê nîne, ti kesî wê nîne. Bavê wê seqet e, birayê wê seqet e û bar ketiye stûwê de bila herê bişixulî. Lê ne şixulekî ku herê nava zilama di herê di otêlê de pîrek bişixulî, keçik bişixulî. Şeş meha, heft meha ne wê malê. Li Stenbolê, li Enqere, Îzmîrê, li Mêrsînê di otêlekê de bişixulî. Otel kerxane ne kerxane. Navê wê erê otêl e lê wezîfa kerxanê dibînî. Ev otêlê na kerxane ne, meyxane ne, îçkîxane ne, qumarxane ne, her pîsîtî tê de heye. Keça te dibê wala keça me di otêlê de dişixulî. Di liqunteyê de dişixulî. Di nav zilama de. Kurik û pîrek, zilam û pîrek nav hevdu de dişixulin. Li wê dê êdî dirazê, li wê dê bi hev re dimênin. Wey Allah Teala xezebê bi ser me de bişênê. Ma xela ye, ma hûn ji nêza mirina. Yaw birayê te dişixulê bes e, bavê te dişixulê bes e. Perê zêde êdî ji çi ye, bitriya zêde. Pîrek wê herê kafeteryayê, li Kerbonan jî keçik diçine kafeteryayê. Keçik li wê kafeteryayê, ew kafeterya kerxaneterya ne. Bûne fihûşxane. Keçik nicwa zilama re wê xizmetê bike. Avê bênê, xwarinê bênê, çayê bênê, qehwê bênê, xulamtiya wa ke. Ya dilmala xwe xulamtiya mêrê xwe bike, xulamtiya bavê xwe bike. Çê zilamê xerîb re xulamtiyê dike. De xort xwediyê kafeteryayê û tî jî keçikê li ber destê wî dişixulê. Çawa yî hûn min yaket in. Tiştek dilê we re nabûrê. Wan vî tiştî dibêjin. Em tenê yanî dilê me de tişt derbas bin dilê kesî de derbas nabe. Em însan ewî dî ne însan. Em robot in. Belê bes hamdüsena. Belê seyda. De başa ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Haydi uğur beştirim. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. داخواز من قوازي ما هري دامي أبا حمد وفصل هرجي الله رب العالمين.